Hello mga katobo, welcome back to my channel, and please like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating next lesson. 5 ways to say to wear in Japanese. Below waist, below waist. Haku, haku. Above waist sa taas. Kiru, kiru, kiru. Glasses or something na i-wear mo sa yung eyes. Kakeru, kakeru, kakeru. Hats, sombrero, or etc. Kaburu, kaburu. Mask, or mga jewelries. Tsukeru, tsukeru, or suru. Okay, yung 5 ways to say to wear in Japanese. Yung below waist, ulitin ko lang po ha, yung pinag-aralan natin kanina. Below waist, haku. Above waist, kiru. Glasses or what? Teka, nasan ating glasses? Kakeru. Kaburu. And tsukeru, mask, tsukeru. Okay, children? Okay. At dito na po natatapos ang ating lesson for today. Arigatou gozaimasu. Mata ne!